ke kereke ya khotso, ke kereke ya lerato, ke kereke ya bophelo, ke kereke e fodisang. Batho ba go tshwana le bona ba ne ba tlile mo ba go ba tlo hijacka mmuso wa Modimo. Re kopa thuso go lona ba molao gore dintwa tse di tle di fela. Ge re sa thuse ke lona, re tla thusa ke boma, ka gonne kereke e le yona e tshameka e mosola, e botlhokwa, setšhabeng, ka gonne re ne le di-criminals ba ba tlogetseng go utswa, go bolaya batho. Re ne le batho ba go loya ba ba tlogetseng go loya. Gore dilo nka di bala ke tse ngata fela tse e leng gore kereke e tshwanela bophelo ba motho. Yaanong ka bokhutswane fela, re leboga ge le tlile lefatshe le tle le itse gore nnete e bokae. Ke a leboga.